Bon. Mbote ya beno. Bon, beto ke solola na mwa nswalu nswalu na Kikongo. Bon, mu ke vérifier kaka si live yango me baka, parce que ba l'heure kaka ke vanda matapale na kuvanda live. Bon, je crois que là, c'est bon, là. Bon, mu ke vérifier kaka si son ke mbote. Son ke mbote. Bon. Beto tuba na beno mukuyu ke na nganda, non? Mukuyu ke na nganda. Beno me wa ba grimace ya bantu ya Michael Jackson, hein? Façon ba me zonza. Ba ke na kuboma na dia ve. Yayi ke message ya beto mpe na ba Mbochi, hein? Ba kuwa message ya beto. Mutindu beto na kutubila ba yawu. Bon. Étrangère russe, la menace est réelle. Des responsables anonymes du Pentagone évoquent un coup de décapitation au Kremlin. Ils menacent en fait d'éliminer physiquement le chef de l'État russe. Des propos tenus à l'agence de presse russe TASS. Dans son interview, il affirme que ces dires font suite à une déclaration d'un haut responsable de la sécurité américaine. Si les États-Unis n'ont pas réagi, Sergueï Lavrov, lui, est formel. Aucune menace envers Vladimir Poutine ne restera impunie. Si de telles idées sont effectivement chéries par quelqu'un, cette personne devrait réfléchir très attentivement aux conséquences possibles de tels projets. Une menace envers le président, mais également des risques de bombardement contre la Russie. Dans cet entretien, Sergueï Lavrov fait référence à des signaux de confrontation de l'Occident sur les questions nucléaires. Le chef de la diplomatie russe affirme que Liz Truss, ancien Premier ministre britannique, était prête à ordonner une frappe nucléaire, mais également que Volodymyr Zelensky a exigé qu'il y ait des frappes nucléaires préventives de l'OTAN contre la Russie. Beno me wa, non? Hein? Mu ke bula diaka yawu, ngati beno wa bien. Le ministre des Affaires étrangères russe, la menace est réelle. Des responsables anonymes du Pentagone évoquent un coup de décapitation au Kremlin. Ils menacent en fait d'éliminer physiquement le chef de l'État russe. Des propos tenus à l'agence de presse russe TASS. Dans son interview, il affirme que ces dires font suite à une déclaration d'un haut responsable de la sécurité américaine. Si les États-Unis n'ont pas réagi, Sergueï Lavrov, lui, est formel. Aucune menace envers Vladimir Poutine ne restera impunie. Si de telles idées. Bon, mu ke suka ni kuna. Ba tuba na beno mukuyu ke na nganda, bantu ke na kuboma ma dia ve, na kuzonza ba mambu ya bawu ba vandi kwenda bumba, vandi kwenda sala na kati ya mansweki na kusala yawu na mantwala. Ba ke na kuboma ma dia ve. Beno ke na waka ba bimwangisi nsangu ya bawu mosi ke na kwiza kutuba, me kwiza kutuba diaka diambu ya yawu. Beno me kuwa, non? Bantu ya kuluntu ya quartier, muntu ya bawu yina ke tala mambu ya bainsi ya nzenza na kati ya luyalu ya bawu, yandi mosi me kutuba ya na ngolo. Yandi me tuba ti bantu ya Michael Jackson ke na nsatu ya kuzenga mfumu ya bawu yintu. Beno me kuwa yawu, non? Yandi me tuba bantu ya Michael Jackson ke na nsatu ya kufwa mfumu ya bawu. Ba me tuba yawu na matieleka. Mfumu ya kuluntu ya quartier, na luyalu ya bawu, muntu yina ke tala mambu ya bainsi ya nzenza, me kwiza kuna, me kwiza kutuba yawu, que bawu nyonso ke na kukanisa diambu yayi, mais faut ba kanisa ti si ba sala yawu, ya ke vanda kaka mambu ya mpamba kaka, ya ke vanda nginda nginda. Beno me comprendre. Ezo kina, oh, mais faut ba kanisa mbote. Si beno sala diambu yayi, ya ke vanda nginda nginda. Mais ya ke kaka na façon na kutuba na beno, na beno Bakongo, mukuyu ke na nganda. Mukuyu vandi sala mambu na mansweki, awu ya ke diaka na mansweki ve. Bantu ya Jackson me tuba yawu, ba ke sosa kutabula ntu ya kuluntu ya quartier. Beto Bakongo, beto me tuba beto ke tabula ntu ya mfumu ya ba Mbochi yina, Sassou Denis Mathurin. Beto ke fwa yandi na contre canaille. Beto ke fwa ba bana ya yandi, beto ke fwa dikanda ya yandi, beto ke fwa ba mbulumbulu ya bawu nyonso yina na contre canaille. Mambu ya me kuma mambu ya bukaïdi. Ni façon ya kele. Beto ke lakisa bawu que beto vanda beto swi, ba me kuvumbula beto. Façon yandi Mathurin vandi tuba ti yandi vanda yandi na kulala pongi, ba kwiza vumbula yandi na ba 4 heures du matin, na bantu ya Lissouba. Mais Lissouba me kwendaka, bamvula me luta mingi. Ba me lakisa tubandi ya bawu. Bantu ya Michael Jackson ke na kubumba ve. Kuluntu ya quartier mpe ke na kubumba ve. Beno wa kilumbu ya bubu yayi, yandi me yoka ba bingundu. Ba me tubuka 150 missiles na bwala ya leke ya quartier. Mambu yayi, na ntoto yayi, ya ke kaka mambu ya kulangisa bubandi na ba muscles. Beno me comprendre. Beno ke na kupenser que non, mambu ke kuyidika na banzonzolo ya kwanga na dikayabu na pidipidi. Yina ke banzonzolo yina ke salama diaka ve, me kuma kaka mambu ya bu contre-canaille, ya bubandi. Beno me comprendre. Mingi ba ni comprendre yawu ve, beto me tala bakuluntu ya beto mingi kuna ya bambulumbulu, ba ni tuba, ah, mambu ke manisa bizongo, mais ba ke na ngolo me na kwenda sosa bizongo. Beno me comprendre. Bon, mu ke vanda obligé na kuzenga direct yayi, peut-être beno ke se connecter ka l'heure mosi. Matondo na nguli ya mbote. Peut-être dans 1 heure. Abu, abu pia.